Ruarua noiho ngā rā kua pahure i te putanga mai o Schapelle Corby i te whare herehere i Bali, mea ake, ka mauheretia he uri nō tēnei whenua mō taua hara anō, arā mō te kawe tarutaru. 37 ngā tau o Liza Tracey Ormsby, ā, i haere ia ki Bali ki te toro hoa, ināianei kei rō whare herehere ia. Me whakatoitoi atu tātou ki tā tātou kaikawe kōrero ki a Peata Melbourne ināianei mō ngā taipitopito o te wā. Peata, he aha tā ngā pirihimana mō tēnei take? Ake nei pea Scotty te hoko atu whakapōauau kino a Lisa Tracey Ormsby nō Rotorua, a heoi kei Poihākena tōna kāinga. Ko te whakapae a nā pirihimana i whai whakapōauau MDMA, nā he rawa tēnā mō te whakamahi ecstasy me wētahi hashish ki tōna wāhi noho ki Bali. Nā, 132 kirokramu o te MDMA, e 26 kirokramu o te hashish, me tētahi momi tarutaru. Mm, kua kōrero koe ki te whānau, Peata? Na, kua wae atu mātou o Te Reo Tātaki ki tōna pāpā a Michael Ormsby. Kāre e hiahia ki te kōrero mō tēnei take. Kāre hoki e taea te whakapā atu ki tōna māmā a Rangi Morrison, ka mutu i puta Te karanga a tōna whānau i te rangi nei he kore hiahia nō rātou te kōrero mai. Nā, e ai ki tō mātou nei rangahau, nō Te Arawa tēnei wahine, he uri hoki pea hoki nō Maniapoto, heoi, koinei te tuhina ana pirihimana kai te tiakina ia e te kāinga māngai kāwanatanga o Aotearoa ki Bali, me tō rātou kaha whai kia tika tonu te tuku i nā whakapae a nā pirihimana ki runga i a ia. E kōrero ana koe mō ngā whakapae, ki te whakamanatia ēnei whakapae mō tana kawe tarutaru, he aha te whiu? O E mōhio whānuitia he uaua nā whiunga a te ture mō rātou e taka ana ki te hē mō te kawe whakapōaua, koira te āhuatanga ki te tonga o Āhia. Tērā pea ka mauheria mō ake ake, mēnā ko te hoko atu tana mahi, ko te whakamate te utu. Nā, i mauhere ia ki Denpasar ki tētahi wāhi o Kuta ki te raki o Bali. Ko te whakapae he momi tarutaru i kitea i roto, i roto hoki i tōna pēke. Nā, i kitea hoki e nā pirihimane, pirihimana he rawa whārite. Nō reira, e whakapono ana rātou, nā pirihimana i tēnei wā, he tangata hoko atu whakapōwauwau a Ormsby. Heoi, hei tana rōia, kai te kaha whakahē a Ormsby i tēnā whakapae, i tua atu i te momi tarutaru kotahi i te pupuri i a ia. Scotty. Ka rawe wēnā whakamārama, tēnā koe.